saa sya vilingi wa maũvoo. Kana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ twĩ wa katano, matukũ nĩ 10, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025. Nĩ mũthenya ũla weethĩwa na maũndũ maingĩ mũno, na ĩndĩ kĩwanzanĩ kya kĩũteti kũya Uhuru Park, kauntinĩ Ilovi, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, ainengwa lĩngĩlĩa wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, na ĩndĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa mawĩthyũlũlũko nthĩ yonthe yitũ ya Kenya. Maũvoo asu onthe twĩ namo nthĩnĩ wa o vilingi na maũvoo angĩ me vo ma mathaũ. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na kwa oyu, twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa o vilingi. Kyama kya Wiper kũvĩtũkĩthya Kalonzo kũkitĩa ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027. Atongoi Ũkamba kwendeka makwatĩanĩe kwĩtya maendeeo silikalĩnĩ ya President Ruto. Ruto kwathana silikalĩ ĩkanenganae mĩtĩ ya kũvanda bilioni 2 kwĩ ene nthĩ kĩla mwaka. Na ngwatanĩo ya KNUT kwenda silikalĩ nene ĩlekye ilovia sya kũtw'ĩĩka kĩsomo. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ yu kalivũ nĩ ũmanyĩthye, na tũtanamba ũlika maũvoonĩ maitũ, nĩ kana kĩla mũthenya twĩthaa na ĩkũlyo ya mũthenya, na ũmũnthĩ tũkũlĩtye ĩtina wa kyama kya Wiper kũmũtangaasa Kalonzo Musyoka ta mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ, wĩkwatye yu kwona Kalonzo ayosa ĩtambya yĩva? Ĩtina wa kyama kya Wiper Patriotic Front kũmũtangaasa Kalonzo Musyoka ta mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ, wĩkwatye yu kwona Kalonzo ayosa ĩtambya yĩva? Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Watũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩnoona ũtũmani waku kwa mĩtũkĩ, na ĩndĩ ndivikĩĩa na kũsomea. We nenda twambĩĩe vilingi witũ wa maũvoo na livoti ĩsu tũendee na kũkũmbanĩsya yo ya kana kyama kya Wiper Patriotic Front nĩkyaweta kana nĩkyamũtangaasa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Kwoou kyama kĩĩ kya Wiper nĩkyamũtangaasa Kalonzo kana nĩwe ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kĩu kya Wiper. Na ĩndĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Ben Mwaka nĩũendee na kũua ngewa ĩsu, na yavya nũkwĩthĩwa aitũnengeleelya o tũendee na vilingi witũ wa maũvoo. Tũisonga na mbee na nthĩ vilingi witũ wa maũvoo nĩ kana mĩthenya kauta mbee wa President William Ruto kũtwaĩsya ndambũka ya mĩthenya kauta vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũvingũa mĩlati ya maendeeo na kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa kauntinĩ ya Kitui. Mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Morris Wambua nĩwenda ndongoi sya ĩlembeta ya Ũkamba kũkwatana na kwĩtya mĩlati mbeange ya maendeeo. Aiweta ĩlembeta ya Ũkamba kwĩthĩwa ngalĩkonĩ ya ũlei ta kĩsiĩi kya ĩlembeta yĩĩ kũkosa maendeeo ma silikalĩ ya katĩ. Doctor Wambua aneena kĩĩ kavindanĩ kala wakomana na ndongoi sya ĩkanisa sya kaunti ya Makueni mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Mang'elete Kibwezi East, kauntinĩ ĩsu ya Makueni, vala waweta ethĩwa ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka akoosa ũsumbĩ wa Kenya ũsakũaninĩ tũendete, ĩlembeta ya Ũkamba ĩkaendeea kũtetheka na mĩlati mbeange ya maendeeo. Mũlei Mũlinge nĩ livota witũ kuma Kibwezi. Nĩ kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi aa ma ĩkanisa kauntinĩ ya Makueni, vala maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa menda ĩlembeta ya Ũkambanĩ kũthokya President William Ruto ĩlembetanĩ yĩĩ na kũkamũa maendeeo maingĩ ũndũ vatonyeka kuma ũtongoinĩ wa silikalĩ yake ya Kenya Kwanza. Mũtongoi ethĩawa anyuvĩtwe kuma kwa Ngai, na vati kĩtumi o na kĩmwe athũkũmi ma Ngai methwa matekwona vata wa mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ, nũndũ anyuvĩtwe nĩ Ngai, kũthiũũka isio syonthe, o nake mwene ose mwanya wa ũmanya isio syonthe, Makueni, Kitui, Mwingi, Masakũ, syonthe syĩ nthĩnĩ nĩ kaunti. kya ũsumbĩ wake na aisye akakwatany'a na andũ ma siasa matenda na matekwenda, aĩle ũthoka isio isu akeka wĩa nũndũ anengetwe wĩa ũsu nĩ Ngai. Ona ngavana. Ona ngavana aĩle ũthiũũka kĩla ward ya kĩsio kĩla ũũngamĩe. Atongoi aa maenda ndongoi ila nzakũe sya kĩũteti kwamba kũnewa ĩvuso kũthũkũma mbee wa kũmakĩwa nĩ ene nthĩ ũsakũaninĩ twendete wa 2027. Atongoi ala twĩ namo yu tũmanengetwe nĩ Ngai, na nĩmo Ngai ũnoonie twaĩlĩte nĩ ũthũkũma namo. O na ethĩa mailyĩ ata, nĩtwaĩlĩte kũmakwata kw'oko, tũimatetheesya ĩvinda yĩla me kĩvĩlanĩ, nũndũ nĩ ũtethyo witũ, na nĩ athũkũmi manyuvĩtwe nĩ Ngai. Kethwa nĩmeka nesa, kĩla mũndũ kĩsio aenda, nũndũ e wĩanĩ, kĩsio kĩla ũnyuvĩwe aĩle ũtethya wĩa vyũ, kotĩkatethya ĩngĩ, nũndũ ĩvinda ya siasa ĩkavika, na akanyuvwa na andũ kwĩanana na wĩa ũla ũnathũkũmie e kĩvĩlanĩ. President William Ruto ethĩwa aitambũkĩle mbetanĩ ya Ũkambanĩ kwa syumwa ilĩ kĩatĩanĩsyo kwambĩĩsya Wakatatũ wa kyumwa twendete, vala ũkavingũa mũlati wa lelũ wa kuma kwa Siku kwĩsĩla Mĩuanĩ kũthi Mbondonĩ kĩlio mbungenĩ kya Mwingi West kauntinĩ ya Kitui. Mbee wa kũalyũka vaa kauntinĩ ya Makueni kũvingũa rasmi lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩ ũla ũnambĩĩsw'e Wakelĩ wa kyumwa kĩĩ. Mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua aiweta ĩlembeta ya Ũkambanĩ yaĩlwe nĩ mĩlati ĩĩ ya maendeeo ta malembeta angĩ ma vaa nthĩ ya Kenya. Budget ya silikalĩ ĩthaa yĩ budget ya Kenya yonthe, ĩthaa yĩ ya region fulani. Kĩla andũ maitũ metĩkĩle kana mĩradi ĩla silikalĩ ĩkwenda kũete kũu, wĩthĩe nĩyaete kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na twĩka na propaganda ila tũkwete kũkũnĩa andũ vaa siasa, andũ maitũ kwonthe makwete ũthĩna. Na every time kũkwenda kwĩthĩwa na initiative ya maendeeo, andũ mayũkĩla mayasya asu maikwenda, asu nĩ ma silikalĩ, asu nĩmekwĩka ata. Ithyĩ twĩkalaa ĩtu, twĩkalaa vaa oyu, silikalĩ ĩla ĩvo nĩyo yaĩle nĩ ũtũthũkũma. Ithyĩ tweta silikalĩ ĩla ĩngĩ ĩkoka. Twamina ũvika 2027, ala mekwenda kwĩyũngamya, makayũngamya na maka campaign, ũla ũkasinda bado akethĩwa president witũ. Kalonzo ĩla ũkwĩsa ũsinda ethĩwa president wa nthĩ yonthe, wa Kenya yonthe. Kwoou ndaĩtha e silikalĩ wa president wa Kamba. Same way, ona ũla ũkasinda 2032, akethĩwa bado e president witũ yonthe. Vaenda atongoi ma Ũkambanĩ kũkwatana na kũthokya president na kwĩtya mĩlati mbeange ya maendeeo maiĩte mĩlengo yoo ya kĩũteti ũtee. Masupport mĩradi ĩla president ũkũikuete kũu in the next 2 weeks ĩla kwĩtha yũka kũu. Na maisupport na atongoi maitũ masupport na mainengane direction ya kĩndũ kĩla mekwenda kĩkwe. Matavye mawoni ma ũendeesyo wa andũ ma Makueni mau, ũendeesyo wa Kitui nĩ mau na wa Masakũ nĩ mau. Ĩla president ũka wĩsĩthya nĩ mamũtavya twendo, na kĩu kyaĩle kuma vala ve leaders sitũ. Kũu leaders sitũ syĩ mũstari wa mbee, kwĩa president andũ maitũ menda kĩna, menda lelũ siana ũna, menda kĩw'ũ kĩvw'ana ũna, menda kĩna, syĩndũ sitũ maĩle kũneena. Mũtongoi TV kuma Mang'elete, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana mũtavany'a Jacob Kyalo wa kanisa wa Maximum Miracle Center kĩsionĩ kya Kalundu kũya mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwathuthya atavany'a anyanyae kauntinĩ ĩsu mathime ndeto ila meũneena kavinda kaa President William Ruto ũkwĩkwatĩwa kũtambũka kauntinĩ ĩsu, aikany'a kana maũneeni amwe nĩmatonya kũaany'a ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩ-ũteti. Aineena na andĩki ma maũvoo, Kyalo nĩwaweta kana atavany'a nĩmaĩle kwĩvathana na ũteti na maĩkwatya yĩ kanisa. Onesmus Kyalo nũkũlivoti. Mũtavany'a Jacob Kyalo wa kanisa wa Maximum Miracle Center Kalundu vaa Kitui nĩwaumya wĩtano kwĩ atongoi ma makanisa kauntinĩ ya Kitui kwĩthĩa me metho kavindanĩ kaa mambĩĩsye kumya ũneeni wa kũthokya Mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa sikũkũ wa Mashujaa ũla ũkatũĩwa vaa Kitui. Maũneeni ma mũthemba ũsu nĩ maũneeni mathũku, nũndũ nĩmakwete ivathũkany'o. Vaa nĩmakwete ivathũkany'o katika Kitui na kwete ivathũkany'o ona katika makanisa. Nũndũ waitũ ũneeni mũsumbĩ ũkũka kũu, kwĩna andũ me kũu maingĩ, mbesa siendee na ũlika. Tũlelũ twĩ kũu ona tũtatane tũseũvye, nĩtũseũvisw'e, nũndũ mũsumbĩ nĩwũkĩte. Kwoou ndeto sya mũthemba ũsu nĩsitonya kũete mwaanĩko, na tũikwenda mambishovu mwĩneena ndeto sya mũthemba ũsu, no mpaka mũatĩĩe mũsitalĩ wa wĩto wenyu, nĩ kana wĩse kwĩthĩwa nĩmũete andũ vamwe, na nĩmwony'a andũ kũnenge selekalĩ ĩla yĩvo ndaĩa, ti kwony'a andũ kũvũa selekalĩ ĩla yĩvo, nũndũ ĩthĩa nũkũvũa selekalĩ ĩla yĩvo, ona Romans chapter 13 nĩkũleana naku ta mũtongoi, yasya ndwĩ mũtongoi. Kyalo aiweta kana ti waĩlu athũkũmi ma kĩthembeo kũtũmĩa kĩthembeo kũsukuma siasa nĩ kũete mwaanĩko katĩ wa ene nthĩ. Aineenea mũsyĩnĩ wa Kitui na andĩki ma maũvoo, Kyalo nĩwaweta kana atongoi ma makanisa nĩmaĩle ũkwatĩlĩĩla wĩto woo na kũekana na kũlika ũtetinĩ ũla ũtonya kwananga ũmwe wa kanisa. Aiweta kana kanisa wĩna kĩanda kĩmwe kya kũete ũmwe na mũuo. Twĩthĩwe na ndaĩa kũla kwĩ mũsumbĩ witũ wa Kenya, nũndũ nowe head of the state kwa kavinda kano yu tũendee na kavinda kaa twĩ nako. mpaka matukũ ala angĩ mokĩte ĩla Ngai ũkaamũa nũũ ũla ũngĩ ũtonya kwĩthĩwa mũsumbĩ wa Kenya. Nĩngũkũlya tũekane na masyĩtwa ma aibu. Kwoou bishops twĩthĩwe na mũsimamo na tũkyeka kwenea ngalĩko ĩmwe, twenee ngalĩko ĩla twaĩlwe nĩ kwenea. Tũndumisye mũuo kĩla vandũ vonthe, youth yitũ ĩndumisye mũuo. O na wĩ o vo, mũtavany'a ũũ nĩwaweta kana Kĩtui nĩkyambĩĩsye kũkwata maendeeo kwĩsĩla waki wa mĩradi ta malelũ, stadium na kĩwanza kya ndeke, ila ikwĩkwatw'a kũtũmĩka mũthenyanĩ ũsu wa sikũkũ, vala wakũlya Mũsumbĩ William Ruto kwĩanĩsya mĩradi ĩla ĩngĩ wĩthĩa athanĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na ala mekwenda kwaany'a mapastors, makyasya ve mapastors ma anga sijui ma kyama AIC, anga mapastor ma MBC, mapastor ma Catholic, mafather ma Catholic, na ma Pentecostal. Kũ nĩ kwaany'a mwĩĩ wa Yesũ. Ithyĩ Pentecostal, tũlikanai na mapastor ala angĩ, na tũilikana na ndĩni ila ingĩ, tweteele mũsumbĩ ta ndĩni ĩmwe, nĩ kana wĩse kwĩthwa maũndũ nĩmethwa me sawasawa. Story ĩĩ andũ makwasya kana mũsumbĩ atindĩlĩlasya kũka vandũ vamwe, AIC, kana ACK, kana popote, kana Catholic, kĩu nĩ kĩndũ kĩte na maana kabisa, na kĩu ti kĩndũ twaĩlĩte nĩ kũneenea. Vai na maana ma andũ kũtindĩlĩlya makyasya, tũyũnaitiei ithyonthe tũkwatane ta twĩ mwĩĩ wa Yesũ, kana ta twĩ ndĩni ĩkũneena ũvoo wa Ngai, ĩthwe nĩ Catholic, ĩthwe nĩ AIC, ĩthwe nĩ wapi, twĩthwe kĩndũ kĩmwe, nĩ kana wĩse kwĩthwa nĩtwathokya mũsumbĩ. Ĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩlika ĩũlũ wa maũvoo ma mawĩthyũlũlũko nĩ kana President William Ruto nĩwathana kana silikalĩ yake kĩla mwaka ĩkanenganae mĩtĩ ya kũvanda bilioni 2 kwĩ Akenya ta nzĩa ĩmwe ya kwĩanĩsya mũvango wa silikalĩ wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 twĩvikĩa mwakanĩ wa 2032. Aineenea State House Nairobi kavinda kala wakwatĩanĩa na amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi wa State House kũvanda mĩtĩ, Ruto nĩwatangaasa kana mũvĩa wa kũsũvĩa mĩtitũ wa KFS na ũla wa NYS wa amũika nĩmeũkwatĩanĩa kũthanthaasya ivũĩo 317 sya mĩtĩ vaa Kenya. Lina Mũsangi nũkũelesya. Oneenea sukulunĩ wa mũsingi wa State House kauntinĩ ya Ilovi, ĩtina wa ũseso wa ũvandi wa mĩtĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kwĩsĩwa mĩtĩ milioni 100 nĩyavikĩa na ũvandwa mwolootonĩ wake wa ũvanda mĩtĩ bilioni 15 kũvikĩa mwakanĩ wa 2032. Moja. Mpango yetu ni kuhakikisha kwamba tunapanda miti milioni 100 siku ya leo. Na katika kila primary school, mahali mtu amesomea, kila secondary school, mahali mtu amesomea, tunawaomba Wakenya wote, kila mmoja wetu aende katika shule amesomea, atusaidie kupanda miti katika mashule yetu. Tukiwa tunapanda miti vile vile katika sehemu zile zingine zote ambazo tumekubaliana tutapanda miti. Tumekubaliana ya kwamba tunapanda miti katika sehemu mbalimbali katika misitu yetu, mahali ambapo miti imekatwa. Tumekubaliana we are reforesting all the areas that initially had been deforested for one reason or another. We have agreed that we are going to look for sensitive areas, water catchment areas, watershed areas, and make sure that we plant trees, because trees are very important in matters to do with the environment of the Republic of Kenya. Na kenda kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũkitana na wathe wa ũvandĩlĩku wa nzeve, Mũsumbĩ nĩwaweta mĩtĩ nĩkũendeea na ũvandwa na mũno isionĩ kana ithekanĩ ila mĩtĩ yĩthĩĩtwe ĩtemĩtwe syĩvo isio ingĩ. The conversation globally, in every meeting, in every international conference, in every conversation that is going on globally is about climate change and what climate change is doing in undermining the development of countries and undermining the development of communities. Because of climate change, we have frequent floods, we have droughts, we have wildfires, and so many other things in between. And it undermines food production, it creates unnecessary expenditure to mitigate floods, to mitigate drought. We lose livestock, we lose wildlife, and we lose livelihoods. And therefore, it is important for us as a nation to focus on tree planting as a national exercise. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩlike maũvoo meũkonya kĩsomo, ilovia sya kĩsomo kana mũii mũnene wa kĩnandũ ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, James Mũuo Ndiku, nĩwenda silikalĩ ĩlekye na mĩtũkĩ ilovia sya kũkwata mbau kĩsomo nĩ kenda kũtonyethya kĩsomo kĩte ndĩvi kũendeea masukulunĩ vate kũvĩngĩĩsĩka. Aineena ĩtina wa ũmbano wa alimũ kũya Yatta kauntinĩ ya Masakũ, Ndiku nĩwasya kana masukulu nĩmaendee kwĩsĩla mawũmũ nũndũ wa kũselew'a kwa ilovia ii. Ben Mũsaũ nĩwavika vo na atũmbanĩsya ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ũmbano wa vamwe, mũii wa kĩnandũ ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT, James Mũuo Ndiku, nĩwamĩkũlya silikalĩ kũlekya mbesa ila itiele sya masukulu nĩ kana kũmatetheesya kũtwaĩĩsya kĩsomo vate na ũmũ, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ twangĩe ya mĩtiani. Ve vata wa kũlilikany'a silikalĩ kana ve vata wa kũete mbesa masukulunĩ wa kĩsomo kĩla mathanie kya mana kana kya kũtetheesya asyai, nũndũ yu masukulu mokĩte ũvingwa, na masukulu mokĩte ũvingwa mena mandeni maingĩ mũno. O na masukulu amwe mena thĩna, nũndũ wĩthĩa sukulu head teacher ena lainĩ mũnene mũno wa andũ mokĩte kũandũa. Amwe maetie lĩu, angĩ maetie mavuku, angĩ maetie uniform, na angĩ maetie syĩndũ sya sukulu. Na nĩvo tũkwĩa silikalĩ atĩĩ, silikalĩ, nenganai mbesa masukulunĩ maitũ ma primary na ma secondary na masukulu onthe, no kana asyai maeke na syana ieke kũthĩnw'a. Ndiku nĩwaweta masukulu maingĩ ta maendee na ĩkũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kumana na kũselew'a kwa ilovia ithi, na silikalĩ nĩyaĩlĩte ũsisya vata ũyũ. Na silikalĩ ũũ wooka waisye nũũkwata mbau maũndũ asu, na ĩmo tũũmalilikany'a kana ithyĩ ta kyama tĩkwĩw'a mũyo ĩla tũkwona syana iendee na ũvinga sukulu nũndũ wa kwĩthĩwa mbanjeti ti nzeo. O ĩngĩ nĩwamwĩkaĩla Mũsumbĩ William Ruto kũlekya ilovia sya alimũ, o tondũ maneew'anie ũmbanonĩ mĩthyanĩ mĩvũthũ mĩvĩtu, aiweta alimũ ta makwatĩĩaa ũkwati mũnene isionĩ sya ndũanĩ, kwoou aimathuthya alimũ kũendeea na kũĩmĩa ngwatanĩo ya kyama, na vala ĩngĩ wamesũva alimũ iwangonĩ syonthe kũĩkĩĩthya nĩmalika ngwatanĩonĩ ĩno. Na alimũ mo mena ũtanu nũndũ wa mbesa ila manongelilwe nĩ silikalĩ, lakini nũndũ mbesa ina teew'anie inenganwe maita ana, ila tĩnakomie na mũsumbĩ, nĩtĩnetakĩla mbesa inenganwe maita elĩ. Na nũndũ nĩtũnangengiwe yĩita yĩmwe, o na yu twenda mbesa ila ingĩ syũke yĩita yĩmwe, no kana wĩthĩe nĩtaseũvya uchumi, nũndũ nĩtĩsĩ nesa kana alimũ nomo mambosi ala me ndũanĩ, na no maendee na kwĩka ndũa nesa, no maendee na kwambatya uchumi wa ndũa, o na no makwete makanisa na makakwata maũndũ maingĩ ma kwaka kĩsio, o na ma kũsomethya syana ila syĩ makosi ila itasponsawa nĩ silikalĩ. Nĩasya maũndũ ala angĩ nĩ kũthuthya alimũ, no kana methwe na ngwatanĩo nene nũndũ wa kũsapoti kyama kyoo kĩla kĩnene kĩ vinya kĩtawa Kenya National Union of Teachers. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. What I've already told you. Kwa mũthenya wa kana kĩatĩanĩsyo kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM twĩ ngwatanĩo na Kamba Festival, nĩtwatwaĩĩsya ndambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala ũmũnthĩ ndambũka ĩĩ yatwaiwa taũninĩ ya Kĩbwezi, Makĩndũ, na kũthelela mũsyĩnĩ wa Wote. Kwĩ ũnĩ, ndambũka ĩĩ yambĩĩa vau Wote na kũka nginya mũsyĩnĩ wa Masaku. Kĩeleelo kĩnene kya ndambũka ĩĩ nĩ kũkomana na mashabiki maitũ na kũmanyĩthya Akamba ĩũlũ wa kyathĩ kya Kamba Festival, kĩla kĩkethĩwa Machakos Golf Club matukũ 18 mwei ũũ wa 10. Ĩĩ nĩ Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Andũ ma Kĩbwezi, mwĩainĩ mũseo na mavinda onthe. Ala mendete kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ũkĩlya moko maku ĩũlũ. Ala tũloelaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, tafadhali ũkĩlya moko maku nesa. Sawa sawa. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya kyaũ? Aĩ ngwatanĩo ya kyaũ? Andũ ma Kĩbwezi mwĩna wasya nĩ ngwatanĩo ya kyaũ? Ngwatanĩo ya kyaũ? Ilungu nĩ kĩvathũkany'o ila syĩthĩawa nthĩnĩ wa kameme ka Mũtongoi TV. Na ĩndĩ ala matwĩe maikũlya Mũtongoi TV yaendie, matwĩ va nthĩnĩ wa Zuku, twĩ va nthĩnĩ wa StarTimes, na twĩ va nthĩnĩ wa Signet. Kundi, rescan nĩ kenda wĩthĩe nĩweloela ilungu syonthe sya Mũtongoi TV. Mbenzi nĩneetĩkĩla nĩ kyavya ngwatĩlo, kwambata kwambata, mũsenzele, ilungu isu syonthe syĩ vo kwondũ waku. Nĩtwĩloela Mũtongoi TV. Thingitha ta Kibwezi, eh! Kibwezi, ah! Kibwezi, eh! Kibwezi, ah! Kamba Festival, eh! Kamba Festival, ah! Kamba Festival, eh! Kamba Festival, ah! Mũtongoi, eh! Mũtongoi, ah! Mũtongoi, eh! Mũtongoi, ah! Anengwe nzilĩlo sya andũ ma Kibwezi. Na ĩndĩ twamba kũthi ũthyũmũonĩ yu. Na tũtendete ũthyũmũonĩ, ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ngewanĩ ĩla tũendee na kũkũmbanĩsya, tũmĩnengete wĩto mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwanengwa lingĩlĩa nĩ kyama kyake kya Wiper Patriotic Front kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Namo atongoi ala mevikĩte, Gachagua, Karua, Wamalwa na ala angĩ onthe, masya kana anengwa tikiti ya opposition kana ngalĩko ya ũlei, makamũkwata mbau. We wĩona yu Kalonzo aĩlĩte kwosa ĩtambya yĩva? Maũtũmani amwe kwĩsĩla 23915, Mũtongoi TV, Kalonzo athiũũke Kenya yonthe etĩtye kula nĩ Martin Mwanzĩa kuma Ũtangwa Makueni. Ũngĩ nake akasya, Mũtongoi TV, Kalonzo ajikaze kiume, aombe kura kila mahali bila uoga, juu Ruto ni moto wa kuotea mbali. Nĩ Kyalo Kĩthome, nĩ ngalĩko sya Mazeras, Mombasa. Mũtongoi TV nĩ Christine, ngalĩko sya Katangi, Machakos. Yu Kalonzo na ala me ngwatanĩonĩ ĩmwe maĩle kwambĩĩa kũtembea kũvoya kura Kenya yonthe. Na ĩndĩ ũngĩ akasya, Kalonzo asũngũke Kenya yonthe, nowe mũsumbĩ. Samson, ngalĩko sya Likoni, Mombasa. Wa mũthya akasya, atongoi ma Ũkamba, ekai ũthĩny'a Kalonzo, ndalũmany'a na Ruto, nĩ nzaũ mateli kuma ngalĩko sya Mbooni, Makueni. Na ĩndĩ maũtũmani maku, endeea na kũmatũma kwĩsĩla 23915, no yambĩa na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkalĩle nasyo. Kethĩa nĩngũsoma Facebook na YouTube, na tũisonga mbee na maũvoo maitũ. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent nusu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambelwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeki wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Karibu nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ tũtasongete na mbee maũtũmani elĩ ĩũlũ wa ĩkũlyo yitũ ya kana wona Kalonzo yu Musyoka aĩle kwĩka ata ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a nĩ Wiper kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Facebook, Zakayo Matheka easya, Kalonzo tosha, 2027. Ũsu nĩ Zakayo Matheka wa Katine, na ĩndĩ Benjamin Mũvengei nake akasya, Kalonzo yu aumaale amanthe kaunti ingĩ at least 21 plus the current three. Isu nĩ sya Ũkambanĩ. Na ĩndĩ tũsonge mbee na maũvoo maitũ kavindanĩ ka nthĩ ya Kenya yethĩwa yĩtanĩa mũthenya wa mawĩthyũlũlũko kwa kũvanda mĩtĩ. Yu wĩtano nĩwaumw'a kwĩ ene nthĩ kũsũvĩa mĩtĩ ĩĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya vena mawĩthyũlũlũko maĩlu. O na wĩ o vo, nĩ kana kwĩthĩwe na nzeve mbaĩlu na kũolanga maũwau, ene nthĩ nĩmathingĩlĩĩlwa kũĩkĩĩthya kana nĩmathesya mawĩthyũlũlũko ũndũ vaĩlĩte. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti. Ĩseso yĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ nĩyatwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, na ĩla yĩ nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ĩendany'e na mũvango wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivika mwaka wa 2030. Mwaka lazima tupande miti 750,000 hii Mombasa. Na directive ya leo kumark Mazingira Day, tumeambiwa tuje maskuli yetu na tuje tupande miti kupitia wanafunzi wetu, specifically fruit trees. Sisi kama idara ya uchukuzi, yani transport, we are at the forefront in the target of planting trees. Tunashirikiana pia na county government kwa sababu lazima huu uchafu watakuja kuuchukua baadaye. Letu hasa ni kuomba kwa dhati, ingewezekana, hili jambo la mazingira lizingatiwe. Atongoi kĩvathũkany'o nĩmatongoesye ĩseso yĩĩ, e vo mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũkui Mohamed Dagar, na ũla ayĩtongoesya kauntinĩ ya Mombasa, vala ĩngĩ ĩkundi ya Clean Mombasa yeethĩwa isionĩ kĩvathũkany'o yĩithesya mawĩthyũlũlũko katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa. Tumechanganya hii siku ya mazingira, kuangalia mazingira ambayo pia yanachangia afya nzuri ya akili, au mazingira ambayo pia yanachangia afya duni ya kiakili. Tunasema ukiwa na mazingira mazuri, pia afya yako inakuwa nzuri. Unajua, mazingira yakiwa machafu, hasa Mombasa, kunakuwa na magonjwa mengi sana yanakuja, ambayo yanaletwa na mazingira machafu. O na wĩ o vo, yu ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩ kana nzeve nzeo ĩvikĩĩe kũkwatĩkana, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũima wa mwĩĩ kwĩ ene nthĩ nĩwaĩlw'a. Kĩla kĩngĩ nĩ maũndũ ma kũtema mĩtĩ, kũtema mĩtĩ, kũvĩvya makaa, kũtema mĩtĩ, kuna ngũ, kũtema mĩtĩ ta ĩla ĩmwe wĩtawa, mũtĩ wĩtawa mũnyunga mai, kũthi ũseũvya mauta. atĩ perfumes. Yu mĩtĩ, makaa, tũekei kũtema makaa. Mũaa ũmwe ũtonya kũũnenge vakuvĩ kĩlo 20, 30 sya ũkĩ kuma nzũkĩnĩ. Tũsisye tũvĩndũe kũtema makaa na kũvĩvya na kũtemanga mĩtĩ. Ona ethĩwa no lasima ũteme makaa, sava mũsea mũtĩ ũsea, ndũkatile ũtila. Hata wataalamu wanasema kwamba kuchoma katika mashamba si mzuri sana. Wacha ile takataka ioze, iongeze rutuba yenyewe. Tutunze ile misitu kidogo tuko nazo hapa. Matongo, Kilala, wapi, Kyulu na nini na nini. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Tũiuma kaunti 001 kwake Angie Mose, tũke kaunti 016 kwake Daniel Mwongela, vala ũkũtũelesya kana kwa ĩvinda ya mbee ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ meethĩwa matonya kũkwata ũthũkũmi wa ovisi wa mũnene wa mĩao vaa Kenya mate ũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩtina wa ovisi wĩ mwanya wa kũnengane ũthũkũmi kũvingũwa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kwĩanana na mũnene wa mĩao vaa Kenya, Dorcas Oduor, nĩ kana ovisi wake nũvanĩĩe kũvingũa maovisi angĩ ta aa kauntinĩ syonthe vaa Kenya. Ovisa wa maũndũ ma mĩao kana Solicitor General ndaneena vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩwaelesya kana ovisi ũmwe kana clinic kya maũndũ ma mĩao kĩĩtha kĩitetheesya ene nthĩ ala mena makoani manini kwĩtha na wĩw'ano na kũmina makoani asu kwa nzĩa yĩ laisi, vala vakethĩawa na atai ma mĩao ala makamatetheeasya makoaninĩ me kĩvathũkany'o meũ ma itheka na ma syĩndũ ingĩ. Hii clinic, vile mmesikia, ni ile inataka kuleta mawakili na wale wanafanya kazi na wao, kuwasikiza mambo ya mashamba. Sio lazima mkae kotini kwa miaka kama 20 mkivurutana, mkizozana. Hii inaweza kuwapatia nafasi ya watu kuongea, kusikilizana na kuelewana. For many years, only 12 state counsel were serving in legal aid offices across the country. Only 12. But now we have the advantage of 90 more of those state counsels. W'o ĩvindanĩ yĩu nĩmaelesya kana nĩũkũendeea ũtwaĩĩsya maseso ta aa kaũndĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o, kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmeetha mathengeew'a maovisaa ma mĩao ala makamatetheeasya kũmina ngusanĩsyo na makoani ala makethaa mamekũmbĩlĩte. For decades, access to legal advice and representation was largely a privilege of those living in cities and towns. Rural communities, informal settlements, and marginalized counties often remained unseen, unheard. That is steadfastly changing. No institution can achieve universal access to justice on its own. The success of legal aid depends on collaboration between the Office of the Attorney General, the judiciary, the Law Society of Kenya, civil society, development partners, and the communities we serve. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ twĩenda kwamba ũsisya maũtũmani kumana na ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kumana na ngewa ĩla twĩmĩnengete wĩto ya mũtongoi wa kyama kya Wiper kũvĩtũkĩthwa nĩ amemba ma kyama kĩu. Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩtiele vaini nĩyũkĩte kĩsevenĩ ĩtina wa ndatĩka o nini, na nĩvo tũkũlĩtye ĩkũlyo, wĩona Kalonzo yu aĩlĩte kwĩka ata ĩtina wa... Okay. Aya, na ĩndĩ ĩsu mĩvĩtũkano kidogo ya mĩtambo nĩyasya kana Mheshimiwa Kalonzo wona aĩlĩte kwĩka ata ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a nĩ delegates sya kyama kĩĩ kya Wiper kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV, Kalonzo atapita 2027. Mũtongoi Kalonzo straight to State House, ovosye nthĩ ĩno ya Kenya. Ũno etawa Martin Kĩthũka. Na ĩndĩ mũndũ ũngĩ nake akasya, mĩtambo yũkĩte nesa, Kalonzo nĩwe mũsumbĩ ũla tũkasakũa 2027, nũndũ Ruto nũtũnoetye, ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Mũtongoi TV, Kalonzo ambe kũthiũũka Ũkamba kwanza na ailika tũmemenĩ tw'onthe twa Ũkamba na TV syonthe, na ĩtina aumaale kaunti ila ingĩ sya Kenya, na ethĩwa e sawa, na etha e sawa eka ũu nĩ Pastor Ngũmbaũ ya Mũĩkĩĩo kũũya Ĩkũtha Mũnandanĩ, kũu nĩ kauntinĩ ya Kitui. Na akĩongea akasya, Mũtongoi TV, Kalonzo tosha nĩ Titus Sami. Na ũngĩ nake akasya, Mũtongoi TV, Kalonzo nathi amanze kula nza wa Ũkamba nĩ kana akwatwe mbau nĩ Akenya aingĩ, nũndũ Ruto ti kidogo. Mwa Obadia Mutua kuma Kitui South, Mũtomo. Kalonzo ambe kũthi Sugoi athime nzeve na aithi Nyanza, atĩ Ũkamba aume aumĩte, kura sitũ nĩ syake. Ũnetwa Gilbert kuma ngalĩko sya Ngumo. Na ĩndĩ, kana ũtũmani wa mũthya nĩ kenda twose ũthyũmũo mũnini na ngũsyokethya na ngewa ĩsu ya Kalonzo. Mũtongoi TV, Kalonzo akakũnĩwa kula ũla mũkuvĩ alĩse mũtĩnĩ elũele nĩ kyaũ? Na ĩndĩ ndũkathi vaasa nũndũ nĩngũsyokethya na livoti ĩsu ya amemba ma Wiper maivĩtũkĩthya Kalonzo Musyoka. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ũtonya kwĩkĩa talent kũsukulu, nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya nũndũ ndinekĩwa kĩkosinĩ, ndikambelwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabiki wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivũ ĩngĩ, na ĩndĩ ĩla livoti twĩmĩnengete wĩto yĩ sawasawa yu na yasya ta ũũ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatangaaswa nĩ amemba kana delegates ma kyama kĩĩ kuma ikonyo syonthe sya nthĩ ya Kenya tawe mũkitĩi wa Wiper Patriotic Front wa kĩvĩla kya ũsumbĩ kula nene syũkĩte sya ũsumbĩ 2027, nthĩnĩ wa ĩkomano ya makili ma aatĩĩi ma Wiper yĩla yatwaiwa kĩwanzanĩ kya Uhuru Park kauntinĩ ya Ilovi, na yĩla yavikwa nĩ atongoi onthe ma syama ila syĩ ũleinĩ wa United Opposition. Ndongoi ii sya ũlei nĩsyeevĩta kũũngama kwa vamwe nginya mũthya, na vala manengane ũĩkĩĩthyo kana ũlei wanyuva Kalonzo kũsindana na President William Ruto kwa moko elĩ makamũtw'ĩĩka ũteti, kana makamũtw'ĩĩka ũtetinĩ wa ũsumbĩ ũsu wa 2027 vate kũvenia kana kũsyoka na ĩtina. Ben Mwaka nĩwatinda Uhuru Park na atũmbanĩsya ĩ livoti. Kalonzo yu nĩwavĩtũkĩthw'a nĩ kyama kya Wiper Patriotic Front, ethĩwa elevete kũkitĩa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027, vala ineenea nthĩnĩ wa NTCA nĩwaathana raundi ya 11 na enda ene nthĩ kũĩkĩĩthya President Ruto nĩwenũka mũsyĩ kwĩsĩla kwosa na kũkũna kura kwa wingĩ 2027. With a deep sense of duty and high resolve, I accept your nomination. Presidential candidate for the election scheduled for 2027. Ruto ordered you to be shot not in the head, but in the legs, because you dare to exercise your constitutional rights. I urge you, fellow Kenyans, and the Gen Zs, and the young Kenyans, I urge you today to shoot Ruto at the ballot. Atongoi ma United Opposition nĩmalũmĩlĩilye Kalonzo e na mwanya mũnene wa kũsumbĩka, na nĩmeũkwatana vamwe kũvetanga President Ruto kĩvĩlanĩ ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ. A message for Kasongo from this podium of the Wiper, the Patriotic Front. We will not allow you to graduate as a dictator on this Kenyan soil. People have been saying that the mood in Africa is such that you cannot serve one term, that, you know, it's very difficult to remove a sitting president. I honestly think that that nonsense has now been sorted out, and you know what that is. And should the united opposition, Your Excellency, decide that you will be the candidate, I will support you. We will support you. Ameenda kumchukua mwenzetu Gideon Moi ati waungane. Leo tunataka tuambie Gideon Moi, yote yawezekana bila nani? Mimi nikwambie Ruto na watu yako. Huyu Kalonzo huyu anadharau huyu. Huyu. Yes, Kalonzo Musyoka is a critical factor in what will happen in 2027. Mimi nimepima siasa ya Kenya. Pahali Kalonzo Musyoka atakuwa ndio ushindi itakuwa. Atongoi aa aingĩ nĩmakany'a silikalĩ na nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC maikatate kwĩkony'a na ũvuku ĩsesonĩ yĩĩ yĩendeea kũandĩkĩthya akũni ma kura. Wale wahuni, wakora kutoka nchi jirani, ambao wanapewa vitambulisho vya Kenya, ndio waweze kuchukua kura, tumwambie Kipchirchir Ruto, hao hawatakusaidia. Na yu atongoi kauta ma YPF, mangavana, ayumbe na ateti kyamanĩ kĩĩ meweta savalĩ ĩĩ ya ũsumbĩ ya Kalonzo yu nĩyambĩĩsya, na avĩnzani make meyũmbany'e kũũmĩa Ũkamba na nthĩ nima. Viongozi wetu sisi tunawaombea, Mwenyezi Mungu atembee na nyinyi. Mahali Mwenyezi Mungu anaenda, muende. Mahali Mwenyezi Mungu hataenda, msiende. 2027 itakuwa Kalonzo versus Kasongo. Itakuwa nani versus nani? Kalonzo versus. Mũndũ ũte vaa ndevo, na mũndũ ũsu mwana ai mũilye nake ti wenyu, nĩ mũndũ wa ũmũta, nĩ mũndũ wa ũta mbaĩ yaitũ, nĩ mũndũ wa ũta kĩsio kitũ. Na tafadhali tũikatate kũassume aĩ kwĩntha nĩ Kalonzo tũkamũnenga kula tũ. Tũikasya na kanyw'a, nĩtwasye tũkwete ivandĩ na tũyasya tũkwete kula mokonĩ maitũ. Everybody wants to be part of the history. Na mimi sitaacha watu wangu wa Taita Taveta nje ya historia hii. Manake najua tukitawaza Rais Kalonzo Musyoka, basi hata Taita Taveta tumepona. Nĩ onyo kwa andũ ala onthe maketha maũngamĩte na kyama ingĩ, Kalonzo wa Musyoka ayĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Wetha ndwĩrĩ wa kyama kya Wiper, ũketha wĩnũkiw'e nĩ ene nthĩ, ona maikakwĩthukĩĩsya. Sasa ile narrative ya kusema kuwa Wiper ni chama tu cha Ukambani, siku ya leo imebadilika hiyo. Eh? Manake watu wametoka kabila mbalimbali pale. Kusimama na nani? Na Stephen Kalonzo Musyoka. Si Stephen Kalonzo Musyoka, hata viongozi wale wengine. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nye, nĩtawa Benjamin Mwaka. Barabara kabisa, nĩ saa yosemba iwanzani nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathonĩ vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie mbĩte Daniel Nzumo. Tambĩsya na maũvoo nĩ kana mathaũ ma ĩthaũ ya mũvĩla wa maũũ ma kĩkombe kya gavana wa kaũntĩ ĩno ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, ala mavatisĩtwe ta gavana Wavinya Cup, wikendi ũũ nĩmatotha nthĩnĩ wa kyumwanĩ kya kana kuma ĩla mambĩĩsye mathaũ aa mavanĩwe kũthaũkwa nthĩnĩ wa wadinĩ itano sya sub-county ya Mavoko kwĩ ũnĩ ũndũ ũmwe na kwĩ wa kyumwa. Ĩlivoti tũkũmanĩsye ĩthĩ ata ũyũ. Nĩ mathaũ ala wikendi ĩĩ matũmĩleela sub-kaũntĩnĩ ya Mavoko nthĩnĩ wa wadinĩ itano, wadi ya Mũlolongo, wadi ya Athi River, wadi ya Kĩnanie, wadi ya Mũthwanĩ o ũndũ ũmwe na wadinĩ ya Moa. Kũvikĩĩa yu mathaũ aa mathaũkĩtwe nthĩnĩ wa wadinĩ 15, ila syĩ nthĩnĩ wa sub-kaũntĩnĩ itatũ, sub-kaũntĩnĩ ya Mwala, sub-kaũntĩnĩ ya Machakos Town, o ũndũ ũmwe na sub-kaũntĩnĩ ya Matũngũlũ, kuma ĩla mambĩĩsye rasmi kuma matukũ 20 ma mweinĩ mũvĩtu wa kenda. Mathaũ aa mekwatw'a kũthaũkwa nthĩnĩ wa wadinĩ syonthe syĩ 40 sya kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ, vala kĩeleelo kĩnene kya mathaũ aa nĩ kũkĩlya o ũndũ ũmwe na kũya inengo sya mũika kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ. Our theme this year is greening the greening the nature, and we are doing tree planting. And if you see in the ground where we are having the games, our teams, everyone is planting a tree, like adapting a tree, growing a tree, so that we also nurture our environment through planting of trees, and we find it very, very encouraging, and our youth are very happy about it. So we encourage them. We continue planting trees in football, in our homestead, and everywhere so that we can clean our environment. Na tũisonga na mbee nĩ kana kocha mũnene wa timu wa Kenya ĩthaũnĩ ya mũvĩla wa maũ ngalĩkonĩ ya aũme Harambee Stars, Benni McCarthy, nĩwaelesya kwema kwendeew'a nĩ ũthaũki wa nthĩ ya Burundi kwĩ yo nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ ya kũsima mwanya kũthaũka mathaũnĩ ma kĩkombenĩ kya nthĩ nima FIFA World Cup mwakanĩ twendete. Ũũ nĩ ĩtina wa goalkeeper wa Harambee Stars, Brian Bwire, kũmĩw'a mũno ĩthaũnĩ yĩla Harambee Stars manasindie mbao 1 kwa vathei, vala McCarthy ũkũweta kana ũthaũki wa nthĩ ya Burundi nĩ ũvathũkanu na mĩao ya mũvĩla wa maũ. Mention where he has a 5-inch cut above his eye, which for me was very dangerous because as a player, yeah, as a striker, you go for it, but if you see you're not gonna win the ball, then why put your foot there when you see the goalkeeper? So when you lose your goalkeeper in the first minute of the game, so yeah, so then it became even extra tough because now my players are reserving because they don't also want to get injured. So it looks Burundi, yeah, physical, very physical, and they got away with a lot of things. But in the normal circumstances, in better conditions, better surface, better football, I tell my players also to be as physical as they were because that was not real football. Yeah, I know we want to win, they want to win, but to do a performance like they did, like want to break players' legs, I didn't.